إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir enn kategori de bann dimoun, e Allah dir, "لهم قلوب لا يفقهون بها." Zot ena leker, zot pa kapav rezone. Zot trouv kiksoz la, zot resanti kiksoz la, me zot pa kapav rezone ki bizin fer. "لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها." Zot trouv kiksoz devan zot, bon e pa bon, lazistis e lakoripsion, linzistis, nepotis, me selman, zis zot trouve, zot pa kapav reazir, parski kan lizie trouv enn kiksoz, sa informasion la, li proses dan nou laservel e li desann dan nou leker pou nou reazir. Me lamazorite dantre nou, nou zis trouv li, me nou pena okenn reaksion fas a bann kiksoz, sirtou bann linzistis, nepotis, abi, et cetera. Zis nou trouve e lavi li kontigne de pli bel. "ولهم آذان لا يسمعون بها." Bann dimoun ena zorey, me selman zot pa tande avek sa zorey. Ki vedir li tande li. Li tann apropo bann abi, bann linzistis, bann derapaz, bann legarman, bann deviasion, koripsion. Me selman, lavi kontigne ankor enn fwa de pli bel, parski li ena so priorite, li. Sa ki li trouve, li pa fer sa vinn so priorite. Sa ki li tande konsernan bann lezot, se pa so priorite. Sa ki li pe konpran ki pe pase, sa osi pa so priorite. Malerezman, se lamazorite dimoun ki sa ki li trouve, li pena reaksion, sa ki li tande, li pena reaksion, sa ki li konpran, li lir, li konpran, li pena reaksion. Mazorite dimoun dan sa kategori la. Me sa ki extraordiner ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir konsernan sa mazorite dimoun. Enn pep, enn individi, oubien enn pep ki pena reaksion dan li fas a lemal, fas a linzistis, fas a abi, fas a bann limoralite, "إن هم إلا كالأنعام." Zot parey kouma zanimo. "بل هم أضل." Me Allah dir pli pir, parski zanimo, nou apel li zanimo parski nou bizin kategorize dan enn kategori, li zanimo. Li pena lintelizans imenn, Me selman pa tronp ou, pa tronpe, parski zanimo li lager pou so drwa. Zanimo li lager pou so drwa. Zanimo li protez so bann fami. Zanimo li aksepte expoz so lavi pou benefisie so bann zanfan. Zanimo, parfwa li defann, li protez lazistis e li lager kont linzistis. Si dan so troupo ena linzistis, li met lord. Sa zanimo. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "بل هم أضل", zot pli pir ki zanimo. E pardesi tou sela, zanimo la, li soumi a Allah Rabbul Alamin. Me twa pep, twa to soumi a to pasion, twa to soumi a shaytan, twa to soumi a to dezir. Biensir, Allah ena rezon. "بل هم أضل." Dimoun pli pir ki zanimo dan se sans. Azordi, frer an Islam, nou pe viv dan enn pei ki nou apel li zil, nou bann zilwa. Diferans dan lavi ant nou avek bann gran pei, ant nou avek Lerop, ant nou avek Lamerik, ant nou avek Ostrali, bann plas etandi, isi nou pe viv, bann dimoun ki vini, zot dir nou, kifer Morisien strese koumsa? Sa pep la, an zeneral, e mizilman la an partikilie, li strese, li eksite, li fer koler pou wi, pou enn non, li agresif, ki so madam, ki so misie, ki so zanfan. Li viv avek enn agresivite, li viv avek enn stres, li pa gagn somey, li bizin pran bann medikaman pou kalme limem, li pena disiplinn, li pena lakorite ant li, li pena kooperasion ant li, li pena enn lord dan so lavi. Get dimoun ki kouma roule lor sime, pena enn lord dan so lavi li. Li pena sa zafer ki apel kourtwazi, li pena. Li pena pran perdi. Savedir, nou pe viv antan ke Morisien, an partikilie mizilman Lil Moris, nou pe viv dan enn dezord total. Ke se swa dan lemond materyel, parey kouma souvan defwa nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz bann dimoun ki dan sa kategori, laplipar parmi nou dan sa kategori, li leve, li al dormi, li pa'nn fer nanye li, exsepte li mize al travay pou legran patron pou li gagn enn ti bout larzan. So zenes, depi li'nn zenn, depi li ena 18 an ziska li'nn gagn 60 an, li'nn kontan, non, 65 an aster. 65 an, li'nn gagn enn ti bout larzan, aster li'nn kontan. Kan li'nn gete, 45 an so lavi, li pa'nn fer nanye. Apar ki li'nn strese lematin, pou li kapav prepar li, li'nn maltret so madam lematin, li'nn gagn lager ek so zanfan gramatin, li sorti lor sime, li gagn lager lor sime, li strese lor sime, li rant dan travay, li gagn lager, maltrete ek so patron, li strese avek bann dimoun, ek klian, e li retourne lamem soz pandan 45 an. Sa se larealite de nou sitiasion dan Lil Moris, frer an Islam. Alor donk, si nou konpran sa realite la, kouma nou sorti ladan? Kouma nou sorti dan sa sitiasion, frer an Islam, ki nou pe viv enn lavi an dezord, pena trankilite, pena nanye, lavi ser. Petet, sanzman de gouvernman, enn kiksoz ki nou kapav konfirme. Depi sa gouvernman inn sanze, inn ranplase par enn lot gouvernman, enn kiksoz pozitif, se ke dimoun nepli viv avek enn troma, nepli tromatize, nepli viv dan laper, nepli viv dan langwas. Tansion, pran li ale, pa kone kifer inn anprizonn li. Tansion, so zanfan pa kone kot inn arive, inn fini al dan kaso. Tansion ki so misie, lafors, vedir de lord inn trap li. Konbien linzistis finn arive oparavan, azordi, petet dimoun inn santi li inpe, dan enn fason de parle, soulaze dan sa kote. Me apar sa, sitiasion ankor statu quo oubien pe anpire, vedir plis ankor, lavi pe vinn pli ser. Pou enn Eropeen, kan mo bann fami vini depi lezot pei, zot dir mwa, sa kalite ser, zot inn al dan gran sirfas, sa kalite la ser, lavi ser. Savedir, nou sitiasion dan kote materyel pe anpire, dimoun pa pe kapav, pe andete. Lontan dimoun, de ariv le 25, li koumans, vedir, tat so pos, preske pena nanye, sinon pena nanye, li pou bizin pran 5 zour, enn ti prete ek so papa, enn ti prete ek so frer, enn ti prete ek so kamarad. Azordi, sa sitiasion ki pe viv, dimoun la, le 15, li nepli ena larzan li. Li viv avek det, li pran par isi pou li donn lot lala. Li pran det de gos a drwat, li pe bizin devlop enn kalite matematik, bizin pran par isi pou donn, pou repar det lot kote. Bizin pran par lot kote pou kapav rakit det lot kote. Dimoun pe viv dan sa sitiasion la, pena ameliorasion. Kifer pena ameliorasion, mo frer e ser an Islam? Pou bann dimoun ki ti al vote, pou bann dimoun ti krwar ke ou lavi dan lame insan, ou lavenir dan lame insan, wi, sante, bann sante militan dir ou lavenir dan ou lame, lavenir dan lame bann la. Ou'nn krwar ladan, ou pa'nn krwar dan ou Kreater. Ki lavenir dan lame Allah. Ou sali trouv dan lame Allah. Ou barakat vinn depi Allah. Ou trankilite vinn depi Allah. Ou sekirite vinn depi Allah. Me non, ou finn galoupe pou vot bann dimoun ki, dan sertin bann size, bann size sikolozi, apel sa nepotis. Sakenn pe lager pou li, ou vinn miet, kan reste ava gete ki pou fer ar ou. Sakenn zwir lao pou li, so fami, so mama, so papa. Se enn kiksoz ki pa nouvo sa. Se pa enn kiksoz ki spesifik a enn dimoun, se sistem la mem li koumsa. Sistem malprop, li zener malprop. Ou pa kapav krwar ki dan enn sistem koronpi pou ena lazistis. Li pa marse sa. Toultan li ti koumsa, nou ena enn dezord, premie erer ki dimoun inn fer, e toultan, tou le 5 an, li fer sa erer la, li plas so konfians lor insan. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Plas to konfians dan Allah si to ena iman. Pa plas to konfians dan dimoun. نخشى أن تصيبنا دائرة. Sa rezonnman munafiqoun, bann ipokrit, ki ti dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pa pou kapav, vedir, align nou avek zot, parski ki pou ariv nou biznes, ki pou ariv nou travay, tansion nou mor san manze. Sa se rezonnman dimoun ki napa krwar dan Allah. Alor, sak fwa mizilman li fer sa mem erer, li plas so lavenir dan lame militan, dan lame insan, dan lame kuffar, dan lame insan, ki bann la mem zot depandan lor zot Kreater. Alor donk, biensir, konsekans, li kouma nou ete, nou trouve azordi. Me aster nou anpir sitiasion la kan nou get nou leta reliziez. Kan nou get nou bann dimoun ki pe invit ver Lislam, eski vreman ena dawa dan Moris? Eski vreman pou ena bann dimoun? Wi, bizin ena. Pa kapav pena dan pep, pa kapav pena dimoun sinser, bizin ena, me nou pe koz dan sans zeneral. Eski ou pe trouv ki sanzman dan lakominote? Bann plas kot ena pli boukou masjid, ena pli boukou limoralite. Ena landrwa ena pli boukou masjid, par dizenn masjid, sa landrwa la mem ena pli boukou ladrog. Sa landrwa la mem ena dimoun ena pli boukou vilin manier. Sa landrwa la mem dimoun pli agresif. Sa landrwa la mem ki sakenn pe abiz lor zot kamarad par lafors. Trouve, savedir, fayit, ke se swa dan lavi mondenn, fayit, ke se swa dan lavi spiritiel. Nou dan enn sitiasion, kouma nou dir dan nou langaz, nou dan beze. Ki nou bizin fer, frer an Islam? Pena okenn solision sa. Retourn ver sa ki Allah finn dir ou. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, li finn met le de sitiasion devan ou. Allah pe dir, "من أعرض عن ذكري", selwi ki pa pans mwa, ki vedir li pa pratik so relizion. Selwi ki pa pratik so relizion, ki vedir li pena spiritialite, namaz kan li gagn letan. Namaz kan so zanfan dan ICU, lerla li konn namaz. Namaz kan li ena sertifika, li pa pe gagn travay, lerla li konn namaz. Namaz kan enn kes lor li la, li kapav perdi so kes lakour, lerla li konn namaz. Namaz kan lexame rezilta pou vini, lerla li konn namaz, sinon li bliye Allah. Selwi ki tourn ledo avek Allah, ni ibadat. Dan so labiyman pena Islam. Dan so maryaz pena Islam. Dan so travay pena Islam. Dan so lavi, vedir distraksion, pena Islam. Sa so lavi sa. Dimoun la dir ou kareman, sa mo lavi personel sa. Kot to ena lavi personel, insan? Pou twa sa lavi la, pou to dir lavi personel, pou twa, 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 pou twa, twa. Ki pou twa? Mo lavi personel sa, pa regard personn. Me to pa konpran nanye, sa to enn inbesil ki to pe koze, to pa pe konpran. Twa, pou to propriete, to kreater. To pena lavi personel, twa. Nou pena lavi personel. Nou lavi dirize par Allah. Nou biznes dirize par Allah. Nou maryaz dirize par Allah. Nou larzan kontrole par Allah. Nou nouritir li kontrole par Allah. Nou pena swa, nou. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Pou Allah sa, ki pou twa? إنا لله وإنا إليه راجعون. To pa dir, kan to mama ti mor, to pa ti dir إنا لله, nou tou apartenir a Allah? Me kan to pe fer tamasa lor later, ki to dir, non, mo lavi personel? Pena lavi personel an Islam. Selwi ki tourn ledo avek Allah, من أعرض عن ذكري, selwi ki tourn ledo avek mo panse, avek mo relizion, avek mo din. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa bann la pou gagn معيشة ضنكا, li pou gagn enn lavi difisil lor later. So lavi pou difisil, so rizk pou difisil, li pou gagn difikilte pou gagn nouritir, li pou gagn difikilte pou gagn travay, li pou gagn difikilte pou viv, li pa pou ena trankilite lor later. Sa se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir sa dan Koran, فإن له معيشة ضنكا. Sa lor dounia, dan axirat, ونحشره يوم القيامة أعمى. Lezour Qiyama, Allah pou donn twa enn koreksion ki to deklar pa konpran, mo lavi personel, mo biznes, sa pou mwa, sa mo fer sa ki mo anvi, larogans Faraon to ena, be premie kado to pou gagne avek Allah, Allah pou relev twa zour Qiyama, to pena lizie. To pa trouv nanye, be to pe tann tapaz, to pe tann kri, to pe tann dimoun pe efreye, to pe tann dimoun pe tromatize, pe plere. Me selman to pa trouv kler, to pa kone kot pou bouze. Sa se to premie. رب لم حشرتني أعمى. Lerla to pou dir, O mo Rab, kifer to'nn fer mwa aveg? وقد كنت بصيرا. Pa ti ena linet mwa kan mo ti pe viv lor dounia. Mo ti trouv dan kler, dan nwar tou. Me kifer to'nn tir mo lizie? كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. Parski kan nou bann mesaz ti vinn ver twa, kan Allah ti fer twa trouv koripsion, to pa'nn reazir. Kan Allah ti fer twa trouv linzistis, to pa'nn reazir. Kan Allah finn fer twa trouv konsekans bann ki pa obeir li, to pa'nn reazir. Kan Allah finn fer twa tande ki pe ariv bann pep akoz zot dezobeir Allah, to pa'nn reazir. Kan Allah finn fer twa konpran sitiasion, to'nn deklar pa konpran. فكذلك اليوم تنسى. Zordi nou'nn oubliye twa, sarkastik. Allah subhanahu wa ta'ala fer mokri avek twa, ki zordi nou'nn oubliye twa, parski Allah li pa oubliye li. Me selman twa to merit tann sa kalite parol la avek to Kreater, ki demin to pou releve aveg lezour di Qiyama, parski to pe deklar aveg lor later, to pe deklar pa konpran, to pe deklar pa tann nanye, to pe deklar pa trouv nanye, be to merit sa pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Me lekontrer, si enn dimoun, li pran konsians, enn mizilman, so lavi pena nanye ki tro tar. Enn segonn avan li mor, li kapav sap so lapo kont dife lanfer. Selwi ki repantir, selwi ki redres li so lavi drwat, li remet li dan ledrwa semin, li redres so konportman, li redres so relasion avek Allah, li fer li viv dan lazistis, li viv dan lafraternite, li propaz dibien lor later, Allah subhanahu wa ta'ala pou sanz so sitiasion, parski lemond dan lame Allah, ou kapav omilie dife, Allah kapav fer ou viv dan enn, kouma dir, enn zardin klimatize, ou pa'nn trouv zistwar. Ki ou panse ou dan Koran, Allah met zistwar, zis feyton sa, pou gagn zwisans zorey? Kifer Allah finn met sa lexanp de Ibrahim alayhi salam? Kifer, hein? قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم. Bann dimoun dir, bril li, bril sa piti ki apel Ibrahim la, bril li. Li'nn kraz nou idol, nou bril li zordi. Kifer ki'nn fer? Alor, zot finn met enn gran dife. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم. Bril li pou kapav siport nou bann idol. Allah subhanahu wa ta'ala, omilie sa dife flanban, konbien milie degre sa, hein? Plis ki 2000 degre sa dife la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, قلنا يا نار, o dife, كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Vinn fre e agreab pou Ibrahim alayhi salam. Ni fre ni so. Ibrahim alayhi salam pe asiz trankil. Ki leson nou tire ladan nou? Si Ibrahim alayhi salam omilie enn dife ki'nn mete ki pe kone konbien met oter, pou kapav bril li ladan, li pe asize, li pli dan konfor ki sa bann dimoun andeor. Vedir ki ou bizin reflesi, li pa kapav mwin, vedir pli grav, nou pa kapav dan enn sitiasion pli grav ki Ibrahim alayhi salam, avek enn tigit pri'nn monte, avek enn tigit problem par isi, par laba, me malgre sa, si ou anvi ariv sa ki'nn ariv Ibrahim alayhi salam, sinser avek Allah. Dan sa problem ki nou pe viv, dan sa dezord ki ena la, dan sa difikilte ki ou pe fer fas kote finans, dan sa difikilte ki ou pe fer fas de tou kote, dan tou fason, ek so talak, ek so sorselri, avek so agresion, avek so vanzans, avek so inzistis, avek tou, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer twa viv kouma Ibrahim alayhi salam. To ena iman dan Allah, Allah pou fer twa viv kouma Ibrahim alayhi salam, parski Allah finn dir, ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى. Selwi ki finn viv, finn obeir Allah, parmi bann zom e madam, فلنحيينه, sertennman, sa parol la, li koumsa, sertennman, li pou gagn enn zoli lavi lor later. حياة طيبة. Savedir, ninport kot sa pou met ou, Allah pou sekiriz ou, kouma Allah finn sekiriz Ibrahim. Allah pou nouri twa, frer an Islam, kouma finn nouri Maryam alayha salam. Ya Zakariya, Zakariya finn gagn lagard de Maryam alayha salam. Kan li finn rantre, inn ouver laport, inn trouv Maryam ranpli avek nouritir, Maryam pa sorti. Maryam pa sorti, li, "يا مريم أنى لك هذا, kot to'nn gagn sa?" قالت هو من عند الله. Allah inn anvwaye, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir Maryam, res lakaz. Allah pou nouri twa, pou nouri to zanfan avek tout sort de nouritir. Me si nou pa Maryam, nou, si nou pa Ibrahim alayhi salam, nou pa expect, me ki pa inposib, me nou pa expect ki kan nou leve, nou trouv nou frizider fini ranpli avek tout sort kalite nouritir. Me omwin, nou ena yakin ki Allah pou fasilit nou nouritir. Kan? Kan nou sinser anver Allah. Kan nou pans lexanp de Ibrahim alayhi salam, kan nou pans lexanp de Maryam alayha salam, alor nou gagn trankilite, parski Allah ki'nn promet nou sa. Sertennman, mo pou donn li enn zoli lavi lor later, Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, ankor enn fwa, nou pa reazir lor bann kiksoz ki fer nou sagrin. Non, nou pa les nou lenerzi depanse par lasagrin, par dekourazman. Mwa, mo ena sertifika, mo enn somer. Lot la la, ena zanfan. Zanfan, mo pe bizin nouri mo zanfan, li pena travay. Lot la la, tifi, pa'nn marye. Lot la la, garson, pa'nn marye, pena larzan pou fer maryaz. Lot la la, li dan tel difikilte, li pena larzan pou pey so lakaz. Non, pa reazir lor la. Reazir lor kiksoz pozitif. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed mwa. Dan moman difisil, Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam. Kouma reazir, frer an Islam, reazir kouma Mousa alayhi salam? Mousa alayhi salam, deryer li ena dimoun, kreatir ki pa ti ena okenn pitie, se Faraon. Dan enn fason de parle, so lennmite pena so egal. So atrosite pena so egal. يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءهم. Li fini exterminn tou bann ti bebe, touy zot, koup zot likou. Alor, li vini avek enn laraz pou ki li vinn sanksionn Mousa alayhis salam e so frer Haroun e tou bann Zwif ki'nn kite, inn sove, inn kit Lezip. Alor, zot inn sove, zot inn vini, an marsan, lor bourik, lor saryo, zot pe vini ale vit vit, me selman zot pa pe kapav distans Faraon. Faraon pe vini, pe ratrap zot, parski Faraon ena saryo, ena seval, ena esklav pe galoupe. Alor, zot pre pou ariv, pou kaptir bann Zwif. Alor la, dan sa ler la, bann Zwif touzour, lingratitid de bann Yahoud, malediksion Allah lor zot. Alor zot dir Mousa alayhis salam, to pa ti la, nou ti dan difikilte, to la osi, to'nn anpir nou sitiasion. Alor kot nou pou sove aster? كلا إنا لمدركون. Bann Zwif dir, Mousa, fini aster. Akoz twa sa. Kifer? Parski devan Mousa ena losean. Kouma ou kapav mars lor losean ou? Apar Isa alayhis salam, kisannla finn mars lor losean? Personn pa kapav mars lor losean, exsepte selwi ki Allah dir كن فيكون. Me kot Mousa pou ale avek sa troupo, avek sa bann vie dimoun, avek sa bann zanfan, avek sa bann dimoun aze, bann madam, kot li pou ale? E dimoun pe repros li. Me get Mousa alayhis salam dan moman difisil, kan presion lor li. كلا إن معي ربي سيهدين. San dout, Allah li avek mwa par so sipor. Allah trouv mo sitiasion. Allah konn mo realite. Allah ena kapasite lor tou kiksoz. Li tann mwa li. Allah tann mo bann dua. Allah tann mo bann konplint. Allah trouv mo sitiasion. Allah kone ki bizin fer. إن معي ربي سيهدين. Li pou donn mwa enn solision a sa problem. Kifer ou pa inspir ou de Mousa alayhis salam? Kifer ou zis fer negativite ranpli ou dekouraze? Kifer ou dekouraze kan ou trouv linzistis? Kifer kan ou trouv ou zanfan pa'nn gagn travay, ou dekouraze? Kifer ou trouv lot la la, ou pena larzan, ou zanfan inn bizin koup so de lipie parski ou pena larzan pou al fer tretman? Kifer ou dekouraze? Kifer ou dekouraze kan ou trouv lot la la enn gran lakaz, ou pe kapav, ou pe bizin lite? Non, pa pran sa negativite met dan ou lavi, parski ou pa pou kapav fer ibadat Allah. Ou pa pou kapav viv kouma enn vre mizilman, ou pou viv dan sa stres, dan sa koler, dan sa laraz, ou pou vinn indisipline, ou pou eksite pou nanye, ou pa pou gagn lafors pou fer ibadat Allah, parski ou finn fini absorb tou lenerzi dan kiksoz negatif, me plito fer saki Allah finn dir. Inn donn twa lexanp Ibrahim alayhis salam, inn donn twa lexanp Mousa alayhis salam, inn donn twa lexanp Youssouf alayhis salam. Li pa'nn pans move lor so Kreater. Fodre pa nou pans move lor Allah. Allah, li teste nou. Li teste kouma li anvi, fason li anvi, ler ki li anvi. Allah, li teste, si li teste Youssouf alayhis salam, be mwa ou ki nou ete nou, hein? Youssouf alayhis salam finn al dan prizon. Ou kone ki pe koz prizon la, ki ou pe koz prizon dan Lerop? Ena so internet, ena so gym, ena so manze, nouritir, diet, ki ou pe pans sa kalite prizon la, la ou? Koz enn prizon ki lamem so twalet, lamem so asize, pena delo, li bizin res lamem ek so moustik, ek so lerin, ek so kankre la. Sa plas la. Me Youssouf alayhis salam, li ankor ena lalezans avek Allahu Rabbul Alamin. Li ankor pe invit dimoun ver Allah. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. Li pe fer dawa avek bann idolat. Eski zot kontan, zot happy, zot ena 50 idol? Kan ena problem, galoup par isi, finalman, sa ena gagn lager ek lot la, ki ariv twa? To bliye, to kit enn Al-Wahid, le Tout-Puissant. Li ankor pe fer dwa, li pa'nn montre okenn dekourazman, li pa'nn montre okenn agase avek Allahu Rabbul Alamin. Allah, lafin ki'nn fer li, والعاقبة للمتقين. Lafin, li dan faver bann ki ena taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn lom le pli pwisan apre Faraon, Youssouf alayhis salam e Yakoub alayhis salam. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn onor li, finn onor so papa. E Allah finn donn li rekonpans, finn fer so bann frer ki ti lennmi avek li vinn bann profet apre tawba sinser ki zot finn fer. Alor donk, nou, frer an Islam, pa fer sa ki nou pe fer. Pa rekontign, vedir gagn traka dounia ki pou arive. Gagn traka Allah ki pou sanz nou dounia. Pa gagn traka kouma mo pou fer ek sa dounia, gagn traka ki Allah pou fer ar mwa. E kan ou gagn sa traka la, Allah pou sanz sa dounia. Ou pe fer anba lao tou sa bann ane la, akoz sa ou sitiasion pa pe sanze, mo frer. Sanz ou reaksion, gagn traka ki Allah pou fer ar mwa. Mo manz so manze, mo pa fer swalat, gagn sa traka la. Mo manz so manze, mo pa fer swalat. Li'nn donn mwa lekor, mo pe met sa an piblik. Mo pa gagn traka Allah. Li'nn donn mwa halal, mo manz haram. Li'nn donn mwa lafors pou ordonn lebien, anpes lemal, mo fer lekontrer, mo fer domine ar dimoun. Gagn traka Allah. Sanz twa, Allah pou sanz to dounia. Pa rod sanz to dounia twa tousel, twa zis enn insinifian. Enn moustik ki insinifian, ki dounia to pou kapav sanze? To pa pou kapav ni sanz to dounia, ni sanz dounia personn, me plito redres to relasion avek Allah Rabbul Alamin. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer an Islam, pena meyer koumansman. Si enn dimoun li anvi fer sanzman dan so lavi, pena meyer fason eksepte, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Gagn sa kouraz, gagn sa tawfik, demann Allah, o Allah, mo pa gagn gou mem pou demann twa pardon. Sinser anver Allah, parski Allah li deza kone to enn dimoun traver. Allah kone to enn traver. Allah kone to enn pouritir mem. Allah konn nou. Me montre Allah ki to pe rekonet, o Allah, mo pa gagn gou mem pou fer tawba. Ki namaz? Tawba mem mo pa anvi. O Allah, met sa dan mwa, met limilite dan mwa, met sa traka dan mwa. Fer mwa, fer mo leker, reviv mo leker, ya Rab. Selwi ki kontrol sa leker, selwi ki kapav fer sa leker reviv, se Allah Rabbul Alamin, propriyeter de sa leker. O Allah, reviv mo leker. Pou mo kapav, omwin kan mo pe lev mo lame, mo resanti sa frison, mo resanti sa regre, mo resanti enn lanvi pou fer le sanzman pou le meyer. Demann Allah tawfik. Koumans par lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Demann tawba sinser, توبوا إلى الله توبة نصوحا. Deziem, frer an Islam, pena meyer konsey ki bann konsey ki bann profet finn donn ek zot zanfan. يا بني, enn ti garson. Luqman radiyallahu anhu pe koz ek so ti garson, يا بني أقم الصلاة, aplik swalat. Swalat pa'nn zis fer pou imam sa. Swalat pa'nn zis fer pou hafiz Koran. Ou pe fer erer. Seytan inn anbet ou. Demon parmi insan inn anbet twa, o bann zenn, o bann paran ki pena lespri. Non, pa'nn fer zis pou imam swalat, pa'nn fer zis pou muazzin, pa'nn fer zis pou hafiz Koran, pa'nn fer zis pou zanfan alim. Swalat inn fer pou tou dimoun parski to lapo an ze. To pou al dan lanfer sinon, fer swalat. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sa swalat la pou donn twa trankilite dan sa lazeng ki nou pe viv. Malgre tou kiksoz pe monte, to pa pou trouv yakin, fode to ena yakin. Malgre ki tou pe monte, to pa pou trouv manze inn diminie dan to lakwizinn. Si to krwar Allah subhanahu wa ta'ala. ومن يتق الله, selwi ki ena taqwa pou Allah, يجعل له مخرجا, Allah pou fer li trouv lezot alternatif, li pou trouv sime la ouver par isi. Sime ferme par isi, de ouver par isi. Dimoun ferm sa de sime, sink pou ouver par isi, parski ou pa pou kapav ferm sime ki Allah inn ouver pou twa. Personn pa pou kapav bar to sikse si Allah inn oule sikse pou twa. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah pou nouri twa kot to pa atann, asize reflesi, ki grander to'nn vini, kot to'nn gagn nouritir, kouma Allah inn fasilit twa dan lestoma to mama, kisannla inn kre sa dile? Gouvernman? Se Allah subhanahu wa ta'ala. Pandan to ti dan vant to mama pandan 9 mwa. Gete ki parti, bann parti politik ki nouri twa? Tel parti, tel depite ki to pe ador li la, li ki nouri twa dan vant to mama? Se Allahu Rabbul Alamin. Alor donk, frer an Islam, sinser anver Allah, apre enn tawba sinser, met twa an plin, ادخلوا في السلم كافة, rant dan sa Islam, Vinn fier de to relizion. Pratik to din san perfeksion, parski pa rod perfeksion, pena perfeksion. Me pratik to din dapre to kapasite, avek tou zefor, fer swalat. Dan swalat, ena trankilite lespri. To pa bizin medikaman pou dormi, somnifer. To pa bizin medsinn kriz. To pa pou bizin tou sa bann medikaman la. To pou gagn trankilite avek Allah subhanahu wa ta'ala e to pou gagn sikse dan dunya dan axirat, inshallah. Walhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.